Gusii. Mwanchwa omorigererie bono nagokwanirie ande onsi asoberete ase marogoba ya bono, chingaki chinde naende ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya anyare gokomanyia gati yare twaberete gokwariganeria korwa ase mambia yarenge entambe goika chinse chinke bono chia bono marogoba rituko Na tiga toyachake korwa ase ensemo ya siasa nene ime y'ekaunti ya Nyamira, oyokorigia ekerogo ki'obobunge korwa ase ebunge ya North Mugirango ase ekaunti eyio ya Nyamira Kennedy Masongo nigo agendererete neganga yaye y'ogweaka.